أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Кхул тӀаьхьа боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: «ولا تمدن عينيك». Пайхамарга боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн бӀаьргаш дӀа ма хьежаделахь. «إلى ما متعنا به», оха шайна дуьненна делла, дуьненан рицкъ шорта делла болу и керста наха, и мушрик наха, цаьрга дӀа ма хьежабелахь. Ер аятал кхул хьалха хӀун дара? Пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, «فاصبر على ما يقولون», собаре хилалахь цара дуьйцуш долу хӀуманаш. Цара, ахь дин дуьйцучу хенахь, ахь Дала боху аьлча, хӀара нийса ду, хӀара нийса дац, со шуна дин дахьаш ваийтина ву аьлча, цара хьуна ала эшна хӀума ца дитинера. Бозбунчалла лелош ву а цара баьхнера, коьртана галваьлла а цара баьхнера, харцдерг тӀе а кхуллура цара. И хӀуманаш пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хала дара. ТӀаккха АллахӀа Ӏазза ва Джалла цуьнга хӀун элира: «فاصبر على ما يقولون», собаре хилахь цара дуьйцуш долу хӀума. «وسبح بحمد ربك», хьайн Дела хьехаве, массо а вочунах цӀанвеш, хеставеш. «قبل طلوع الشمس وقبل غروبها», малх хьалабаллалц, хьалабалли, Ӏуьйра ламаз хан хилли, тӀаккха малх чу буьзча, хӀора дийнахь хьайн ламаз деш, хьайн диъ, пхиъ ламаз деш, Дела хьехош хилалахь. «ومن آناء الليل», буьйсанна хьехавелахь. «فسبح وأطراف النهار», дийнахь хьехавелахь. «لعلك ترضى», хьо реза хила там бу хьуна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна хьо реза верг дала там бу хьуна. Цул тӀаьхьа боху, пайхамар собаре хила аьллачул тӀаьхьа боху цо цара дуьйцуш долу хӀуманаш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и нах ша царна вониг лууш а ма вац. Ша цаьрга Дала ваийтина пайхамар ма ву ша. И нах кӀелхьарбан гӀерташ, оцу нахана ялсамане хилийта гӀерташ, уьш жоьжахати чу ца бахийта гӀерташ, уьш кӀелхьарбаха гӀерташ, Дала ваийтина ву ша, оццул АллахӀна царна дика дан лууш ваийтина волу пайхамар къобалвеш, и харцвеш, и хӀуманаш дуьйцуш, динан хӀуманаш дуьйцуш, ша доьшуш долу Къуръанан хӀуманаш дуьйцуш, ша вуьйцуш волу Делах ца тешаш, оккхул уьш боллушехь, царна оккхул дуьненан хӀуманаш хӀунда ло техьа Дала? Царна оццул уьш Ӏеса боллушехь, цаьргахь ницкъ хӀунда бу, царна тӀаьхьахӀиттина шорта нах хӀунда бу? ХӀунда аьлча къурайшаш хьалабевллаш, цара олуш ма хилла: «Хьо хӀунда хаьржина тхуна юкъера? Тхо хьол тхоьгахь дукха даьхни а ду, тхан тӀаьхьахӀиттина дукха нах бу. Хьуна хьо юкъера, хьо хӀун дан хаьржина, хӀун бахьана долуш хаьржина?» Хьалха волуш волу стага церан хӀун хилла? ЧӀогӀаниг хилла, хуьлуш хилла, хилла церан шорта тӀаьхьахӀиттина нах берг, шен карахьа урхалла дерг ву-кх иза. Иштта шорта даьхни дерг, даьхни хила ма дезий. Дукха хӀуманаш дало-кх даьхни хилча. Цундела пайхамар хаьржина, Дала хьо хӀунда хаьржина? Хьо пайхамар валахьара, тхуна юкъе цхьаъ хоржур вара, хьо хоржур вацара бохуш, Абу ЖахӀалс кхечарна уьш дуьйцуш хилла цунна. Иштта ца бехаш уьш динах кхаьрдича, цара и хӀуманаш дуьйцуш хилла, пайхамар хала дохуш хилла, тӀаккха АллахӀа пайхамар боху, Ӏазза ва Джалла: «Царна оццул дуьне хӀунда делла техьа Дала? Цаьргахь шорта даьхни ду, церан тӀаьхьахӀиттина нах бу, шайн луучу баха йиш ю уьш, бахка йиш ю уьш. Дуьненан самукъа мел долуш хӀуманаш ду церан, даа ду церан, мала ду церан, самукъадалар ду церан, халонгахь бац уьш. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха боху: «ولا تمدن». Хьо ма хьежалахь, хьежа а ма хьежалахь хьо. Царах тамаш беш, церан хӀуманах сатесна а волуш. Иштта агӀор хьайн бӀаьргаш, «ولا تمدن عينيك», иштта хьайн бӀаьргаш дӀа ма хьежаделахь. Оцу керста нахе, оцу мушрик нахе, оцу Ӏеса нахе, ша дуьненан хӀума делла долу нах буй, ша ризкъаш делла болу нах, дуьненан хазаллаш йолу нах цаьрга дӀа ма хьежалахь боху, сатесна волуш, царах хьегна волуш, царах тамаш беш волуш. «إلى ما متعنا به», ша царна делла долу даьхни хӀун дан делла ду ша? Оцу дуьнен чохь, цхьа кӀеззиг заман чохь цара цунах пайда оьцур болуш, церан цунах самукъадер долуш, церан цунах самукъадолуш, царна делла долу ризкъаш дац, цаьрга дӀа ма хьежалахь. «أزواجا منهم», тайп-тайпана, тайп-тайпана, нахана тайп-тайпана ризкъаш делла-кх ша царна боху. И хьалабойла бу керста нах, и мушрик нах царна. «زهرة الحياة الدنيا», дуьненан хазаллех хазалла ю ша царна елларг боху. Захра аьлча, кхузахь зезаг ду захра Ӏарбу маттахь. Зезаг санна хьахийна цо. Дуьненан хазалла, зийна боху, хазалла ю кхузахь юьйцург, стага самукъадолуш долу хӀума. И хазалла зезаг санна масал дош далийна цаьрца. Ӏеламнаха зезаг хӀунда хьахийна аьлча, зезаг хаза хуьлу, цунах хаза хьожа а йогӀу. И хаза хьаладаьлла а хуьлу, и массарна деза а деза. Мех цунна тӀехьоьжуш хаза а хета нахана. Делахь а зезага сиха мархалла доьду иза. Сиха мархалла доьду, сиха дакъалой, дӀадолу и зезаг. Иштта ду хьуна ша царна делла долу дуьне боху. Иштта ду хьуна церан самукъадалар. Оцу дуьнен чохь цара самукъадер ду церан, делахь а хаза хӀуманаш делла ша царна. Амма и ша делла долу хаза хӀуманаш дац. И зезагаш, и сиха дӀа ма довллара, мархалла дахана, иштта дӀадер долуш ду хьуна цара. Дуьнен чу йоккхуш йолу хен чохь бен хир дац хьуна цаьргахь. Я дуьнен чохь массо а, дуьне чекхдаллалц, уьш иштта хуьлий ца хаьа хьуна. Денош хийцалуш ма ду. «لنفتنهم فيه», ша уьш зерхьама делла ма ду царна. Хьо ма мотталахь, ша царна цхьа дика лууш делла иза. Дуьне ша бусалба стагана а, керста стагана а дала йиш йолуш ду. АллахӀ дукха везачунна, дукха ца везачунна дала йиш йолу. ФирӀавн АллахӀ дукха ца везаш волу стаг ву, уггар чӀогӀа. Цунна АллахӀа шортта ризкъ делла, ризкъ далар и далил дац и стаг АллахӀна везар аьлла. Ша шена везачунна, ца везачунна а ло ризкъ зерхьама. «لنفتنهم فيه. ورزق ربك خير وأبقى». Амма хьан Делан ризкъ дуй цо хьуна лур долу, эхартахь лур дерг, иза дика ду хьуна, «وأبقى», и массо а хенахь лаьттар дерг ду хьуна. ХӀокху кхана деллиг лаьттар долуш дан дац хьуна. Цундела окху аятана тӀера боху Ӏеламнаха: АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьненан хӀуманаш делла долу нахе дӀахьежа мегаш дац. Царах хьаьгна хила везаш вац. Тахана окху заманчохь къаьсттина чӀогӀа догӀуш ду иза. Соцсетиш, кхечу адамаш дӀахьоьжу. Аца и ризкъ долу нахана царна лаьа боху шайга хьежийта. Нах шайх тамаш байта гойтуш а ду цара шадерг, шайн доцург а гойту цара. ТӀаккха бусалба нахана пайхамарга а ма де боху, и вайга массаьрга боху ду. Вайга дӀахьежа мегаш дац царна. Вай цу хӀуманна там бан мега, цунах тамаш бан мегаш дац. И тамаш байта лууш дуьйцуш ду цара иза. Цунах самукъадолу гулдеш ма дуй и даьхни. Шайна цу хӀуманах чӀогӀа и хета дела, и кхечарна и хетийта лаьа царна, шаьш царна лекхар хилар хьан гучудаккха гӀерташ. Цундела салафаш хӀун деш хилла? Шайна таро йолуш нах гича, паччахьаш гича, салатӀийнаш гича, царна тӀаьхьахӀиттина нах гича, некъ дӀаолий чу боьлхуш хилла боху уьш. АллахӀ дӀа ма хьежа аьлла цу хӀуманашка аьлла. Чу а боьлхий, ламаз тӀе боьлхуш хилла. ХӀунда аьлча эхартахь лур долу ризкъ и ду массо а лаьттар дерг олий. «لنفتنهم فيه», уьш зерхьама дан, «ورزق ربك خير وأبقى». Амма АллахӀа долу ризкъ дац иза дика ду хьуна, и ду хьуна лаьттар дерг, и дӀадер дац хьуна цкъа. Цкъа. «وأمر أهلك بالصلاة», боху пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн доьзалга ламаз де олуш хилалахь. Хьажалахь. ХӀинца стага, хӀун ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла адамашка хьал долчу нахе, таронаш йолчу нахе дӀа ма хьежа, цаьрга дӀа ма хьежа, и дӀадер долу хӀума ду хьуна. Хьуна хьайна дуьсур дерг дац, цу тӀе къаьстта и гулде боху цо. Цуьнга и ларде боху. ХӀун де боху? Дуьненан рицкъаш тӀера, дуьненан рицкъаш долу нахегара цаьрга дӀа а ца хьоьжуш, иза дӀадер дерг ду, царна луш верг а, хьуна луш верг а АллахӀ ма вай. Хьайн ламаз тӀе верзахь боху. Ламаз тӀе вирзича хӀун хир ду хьуна? ЦӀена дӀадер доцуш долу рицкъ лур ду хьуна ша боху. Дика, ورزق ربك خير وأبقى. Дала хьуна луш долу рицкъ дуй хьанал агӀор. Иза дика ду хьуна, и массо а лаьттар долуш ду. ТӀаккха боху: وأمر أهلك بالصلاة. Хьан доьзалг ламаз де олуш хилалахь. واصطبر عليها, хьо а цу ламаз тӀехь латталахь. Ахь де баьхча цара дийр дац хьуна, ахь хьайна тӀехь, ахь деш царна гайтча хьуна. Матта тӀехь дӀаолуш дерг а, шен дегӀан меженаш царна гойтуш дерг нах, доьзало, наха а чӀогӀа тӀелоцу. Ша дуьйцучунца Ӏамал еш вац олу. Дуьйцучунца Ӏамал еш ца хилча, тӀе ца лоцу. Муха пайхамар ма аьлла, Нохас: ما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه. Шуьга цхьаъ де а бохуш, шуьга де боху, со деш воцуш хилийта ма ца лаьа шена олуш ла бац. Ас, айса деш дерг ма ду шуьга де бохург. Цундела боху, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз, шен берашна ламаз Ӏамаде, 7 шо кхаьчча. Цаьрга дайта иза. 7 шо кхаьчча дуьйна Ӏамаде царна иза, 10 шо кхаьчча тӀаккха детта ечча дайта цаьрга олуш ла. Цундела وأمر أهلك بالصلاة, ламаз де олуш хилалахь хьан доьзалг, واصطبر عليها, ламаз латтаделахь хӀун хир ду? Я АллахӀ, хӀун хир ду? لا نسألك رزقا, хьоьга рицкъ доьхуш вац хьуна ша боху. Хьоьга рицкъ доьхуш вац. Рицкъ ша хуьлуьйтур ду хьуна. Цунна сагатта оьшуш дац хьуна. Хьуна яздина долу рицкъ хьакхочур ду хьуна. Дуккха даьхкина хьадис ду-кх, хьадисул къудси дуккха цхьа масийтта деана, хьокъехь деана. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Ӏибадат тӀевирзина волу стаг вац. Цунна рицкъ Ӏаддитина шен Ӏибадат деш тӀевирзина верг вуй, цунна ша цунна рицкъ лур ду. Цунна и рицкъ тӀаьхьа уьттуш хьакхочур ду цунна рицкъ. Цунна даг чохь вехаш а хир ву иза. СинпаргӀат хир ву иза. АллахӀа деллачунна хастам беш хир ву иза, шукар деш хир ву иза. И рицкъ цунна тӀаьхьа уьттур ду-кх, и ма ваьлла ваьллачуьнга. Амма ша вицвина, ша виц а вина, дуьненан рицкъан тӀаьхьаваьлла лелаш верг вуй, ша иза оцу рицкъан тӀаьхьаваьлла лелаш мукъаза волуш хуьлуьйтур ву ша. Вацавойтур ву ша цу дуьненга. Ваца а войтур ву, цунна даг чохь, цунна тоам хир бац шен долчунах. И къоьлла цунна хьажа юкъе дӀа а йолуьйтур яц ша цунна. Ша лоьхуш долу, шена дезаш долу, ша реза долу рицкъан тӀаьхьа кхуьур вац ша. Меца хир ву-кх и массо а хенахь. Мел дукха шийга хьайн далахь. ХӀун до рицкъа хьан дуккха хилча, хӀун до хьуна цунах тоам хуьлуш ца хилча? Мел дукха хилча. Хьан дукха дацахь, хьан цунах тоам беш, хьуна цунах тоам беш хилча, иза хьан синпаргӀато ву, синпаргӀато ву. لا نسألك رزقا, оха хьоьга рицкъ ца доьху, рицкъан са ма гатделахь. Хьайн ламаз лардеш. Хьайн доьзалг ламаз ларчу рицкъ цо хьадалур ду хьуна, хьакхочур ду хьуна хьан рицкъ. Хьо мел чӀогӀа къахьега, хьо мел чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, хьуна Дала яздинчул совдаьхна рицкъ хир дац хьан, са ма гатде. والعاقبة للتقوى. Дика йолу, хаза йолу чаккхе яц дуьненахь, эхартахь хьанна хир ю? للتقوى. Делах кхоьруш болчарна хир ю. Вукху аятехь: والعاقبة للمتقين. إن الأرض لله, латта дуй вукху аятехь. АллахӀан ду хьуна, يورثها من يشاء, шен луъучунна кара дӀалуш ду аьлла. والعاقبة للمتقين. Чаккхе, дика йолу чаккхе дуьнен чохь а, эхартахь а хьанна хир ю? Делах кхоьруш болчарна хир ю. Муьлш бу уьш Делах кхоьруш берш? Дала пайхамар бохург деш берш, Дала пайхамар бохург Ӏаддита аьлларг Ӏаддуьтуш берш. Оцу дуьнен чохь шайн дахар Дала бохучу, оцу Къуръано бохучу шайн дахар дӀахьош берш бу-кх уьш. Шайн ламаз деш, шайн марха кхобуш, АллахӀ цхьаъ веш, цунна Ӏибадат деш, цунна доьхар доьхуш, цунна кхайкхар кхойкхуш. Царна рицкъ делларг, вукхарна рицкъ ша дика АллахӀ ма ву, цуьнгара деха. Ӏумар цхьана дийнахь, радияллаху Ӏанху, веана, пайхамарга аьлла: يا رسول الله، ادع لنا, Деле доӀа дехьа вайна. ادع لنا, Деле вайна доӀа дехьа. Вайна рицкъ доьхуш, рицкъ вайна, дуьне вайна хьадаьлла олуш рицкъ доьхуш доӀа дехьа вайна. Хьажа иза персой, и римхой, дуккха рицкъаш ду цаьргахь. Вай бусалба нах, вай дукха хьакъ дацара аьлча. Пайхамар ши хин Ӏаш хьалагӀаьттина боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا عمر، هل أنت في شك من أمر؟ Хьо шеконашкахь ву хьо? Вай лелочух шек ву хьо. Кхачаме дац цунна вайгахь долу, вайгахь дерг. Вайга вай нийса новкъа тӀехь ма ду боху ду цунна. هؤلاء القوم, хӀун нах бу хаьий? عجلت طيباتهم في حياتهم الدنيا. Царна хилла долу диканаш дуьнен чу АллахӀа хьаделла царна. Церан диканаш хӀинца цхьа дуьнен чу дӀа а делла, дӀаделла церан. Вай диканаш эхартахь, вайн лур долу диканаш эхартахь дитина ду. И кхачаме дац, и дика дац вайн, элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхачаме ду дера. АллахӀа луш дерг, алхьамдулиллахӀ, кхачаме ду. ХӀара маца мел йоккхур вай, хан мел дехар ду вай? Вай мел дехар ду? أعمار أمتي ما بين 60 و70, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Сан умматан ханаш, 70 шо. Оцу юкъахь ю, аьлла цо, 60-70 шо. Оцу хенахь оккхул бен вехаш ма вац хьо. ДӀаяьлла йолу хан хьо мел дукха вехна, иза кӀезиг ма ю. Делахь АллахӀна тӀедиллина кхочушдеш, хьанал хьарам къастуш, АллахӀ хьеха а веш. Хьо лелахь, дог паргӀат хир ду хьан, дог дуьзна хир ду хьан. Меца хир вац хьо, сутара хир вац хьо, паргӀат хир ву хьо. Хьайн паргӀат дӀа а вижар ву хьо, паргӀат хьала а ван. Рицкъан царна доьзна ма дац, АллахӀ хьуна реза вуй, реза вац. Амма хаьа, хьо Делах кхоьруш вуй, чекхъян хьуна хир ю хаа деза хьуна. Дуьненахь хир ю, эхартахь хир ю. والعاقبة للتقوى боху. ХӀа, ФирӀавна шорта рицкъ деллий? Делла. Шорта тӀаьхьа нах хиллий? Хилла. Мусас дукха холчу хӀоьттина цо деш долу зуламаш, цо боьрша нах бойуш, зударий бух буьйцуш, бо бераш дойуш, зударий цхьаъ а там мах ца беш, зударий дӀа а буьгуш, шайн баца беш, уьш сийсазалла ю-кх. ДоӀа дина, ربنا, доӀа дина боху цо, ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. Я АллахӀ, ФирӀавнан дукха дуьненан хазаллаш елла ахь, даьхни делла ахь, ницкъ белла ахь. ربنا ليضلوا عن سبيلك. Я АллахӀ, хьан некъа тӀе нах гал ма боху цара, ас дуьненца, ницкъанца, даьхница. فاطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم. Церан даьхни хьаькхна дӀадагӀа, дегнаш тӀе могӀара таӀаде царна. فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Лазаме долу Ӏазап гича бен иман дилла долуш нах бац хьуна уьш, аьлча, доӀанаш дина хилла боху цо. Ибн Журайджас боху, Дала къинхетам бойла цунах. ДоӀан жоп деллар боху, делахь 40 шо даьллачул тӀаьхьа. 40 шо даьллачул тӀаьхьа доӀан жоп деллар боху Муса. ХӀа, дӀадаьлла-кх иза. Мел чӀогӀа ваьхна ФирӀавн, дукха рицкъ хилла, дукха нах хилла цунна тӀаьхьа, мичахь ву иза? АллахӀа хӀаллаквина дӀаваьккхина-кх иза. ХӀа? Абу ЖахӀал, оцу пайхамарах кхаьчча хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу умматан ФирӀавн ву аьлла Абу ЖахӀал, мичахь ву иза? ХӀун хилла цунна? ХӀун пайда эцна цо шен тӀаьхьа болу наха, хӀун пайда эцна цо? Шен хилла даьхни дукха, даьхнех хӀун пайда эцна цо? Цхьа а пайда эцна ца эцна цо. لا يغني عنه ماله وما أغنى، Абу ЛахӀаб, ما أغنى عنه ماله وما ولد. تبت يدا أبي لهب. То есть цунна даьхнино хӀума цхьа а пайда ца белла цунна. Цунна доьзалхо а цхьа а пайда ца бина цунна. Бан беллий цаьрга, ца белла цаьрга. ДӀадаьлла-кх. Амма Делах кхоьруш верг вуй, цунна дерг дуй дӀа ца, цунна дерг дӀа ца долу. Хьанал хьарам къастеш Ӏайса. АллахӀа шен тӀедиллина дерг кхочушдеш. Цо ма де аьлларг Ӏаддуьтуш. Хьан дахар шен дин хӀума боху дӀахьой цо. Хьан халачун хир ду, къинош хьаьрчур ду, и долуш ду шуна. Массо а хьан тайп-тосана шадерг хир дац цунна. Хуьлийла а дац, хьо дийна мел ву, хьо гал далахьа. Хьан тӀедехкина долу фарз кхочушдо ахь, ларло бохуш, даккха къинош ларло кхо. Оцу къинош чу вежча тоба доккху ахь. Цу ца лаьтта кхо цара, иштта дӀагӀо. Лераме бусалба стаг. Бусалба стаг декъала хир ву хьо. Чекхъе хьуна хир ю хьо Делах кхоьруш мел ву. Амма хьан дегӀан лаамаш тӀехь ваьзна хьо дӀагӀахь. فإن الجحيم هي المأوى. وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Амма дуьненан дахар хьалха а даьккхина, эхарт а дицина, шен и дегӀан лаамаш тӀехь а ваьзна дӀаваханарг вац, цунна воьзна жоьжахати хир ю боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла вукху аятехь. وأما من خاف مقام ربه, амма Делах кхоьруш верг, со АллахӀ хьалха дӀахӀоттавеш ву, ас динчунах со жоп дала деза боху. ونهى النفس عن الهوى, шен дегӀан лаамашех шен дегӀ юхатухуш хилларг, فإن الجنة هي المأوى, цунна воьзна меттиг ялсамани хир ю хьуна. Цундела لا نسألك رزقا, ламаз де, хьан доьзал де олуш, оха хьоьга рицкъ ца доьху, хьо ламаз де, дин лелош хьо мел ву, АллахӀа хьуна рицкъ лур ду хьуна, хьан даг чу къоьлла дӀайоккхур ю хьуна, хьуна тоьуш дерг дуй, АллахӀа хьуна лур ду хьуна, дуьненахь, эхартахь. ПаргӀат хир ву хьо. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه. ТӀаккха пайхамарца дуьйцург цо тӀелаца ца лууш, оккхул шайга нийсаниг дуьйцуш хилла мушрик нах, къурайш. Цу хьалха пайхамаршна АллахӀа цхьа билгалонаш луш хилла-кх, Мусан Ӏаса луш хилла. Солихьан эмкал елла, кхечун кхиниг луш хилла. Иштта цхьа билгало хӀунда яц кхуьнга, гуш йолу билгало, аят хӀунда яц кхуьнгахь? بآية من ربه, хӀунда яц кхуьнгахь, хьо пайхамар хилча бохуш хилла цара. ТӀаккха АллахӀа жоп луш ву царна. أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. Кхин хӀун аят еза царна? Кхин хӀун билгало еза царна? Цу умматашкахь мел яьлларг дац, цу чохь мел хилларш, и дуьйцуш Ӏаш, Къуръан делла хилча АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Ша Къуръан ма делла хьуна. Оцу Къуръан чохь долу къамел цу хьалха умматашкахь мел хилларг дуьйцуш ма ду хьуна. Шуна цкъа а хезна доцуш долу хӀуманаш цхьаьна. Де, шуна хезнарг ду, шуна ца хезнарг ду. Аша галдаьккхинарг а ду, нисдина хьадеана. И аят ца тоьу шуна Къуръан? Шу Къуръанах тамаш беш, Къуръан шу, тхо أهل الفصاحة والبلاغة, тхуна мотт цӀена буьйцу оха, тхо мотт хаза буьйцу оха, тхуна дош мичахь ала деза хаьа, мичахь ала ца деза хаьа, тхо меттан говзанчаш ду бохуш Ӏаш дац шу? Шуна хаа ма хаьара Къуръан хаза дуй хаьа, кху чохь бохург, аша шуна чӀогӀа хеташ долу, уггар шуна чӀогӀа хеташ долу къамелал тӀехула дуй. Пайхамарга, Ӏалайхиссалату, буьйсанна вовшах кхетча ладугӀуш ма хилла цара цунна кога кӀел а боьлхий. Абу Суфьяний, Абу ЖахӀалий, кхин цхьаъ. ХӀун дара тӀаккха вовшах кхаьчча хенахь, хӀун да, кхетарий шу аьлча тӀаьхьа, вовшах аьлла, вовшах кхетта хилла уьш ладугӀуш Къуръане. Цхьаьна кхетар, цхьаьна кхетар, ца кхетар аьлла цара. Церан мотт бойшна цхьацца долу хӀуманашех кхеташ хилла уьш, амма цхьацца долу шарӀангахь даьхкина долу терминаш ю, цара кхеташ ца хилла уьш цхьацца меттигехь. ТӀаккха кхин вовшах кхетар дац цо, кхин ладогӀар дац цо аьлла. Пайхамар мостагӀий бу уьш, дӀабоьлхина шолгӀа дийнахь а барт бинчул, юха хьабаьхкина, юха а ладугӀуш хилла, юха а вовшах кхетта кхо. Вай ца дийцина, вовр вац ца аьллера аьлла, вовшах ала хӀума дац. Кхаа ма дош ма ду хӀинца. Дика ду, кхин догӀур дац, хӀунда аьлча вай нахана дӀагахь, вай юкъе Ӏовдал нах, вайх питана хилла тӀаьхьахӀуьттур бу шуна цунна иш. Кхин ма гайталаш вай кхузахь ду аьлла. КхозлагӀа буьйсанна юха а вовшах кхетта, ладугӀуш. Хаза ма ду Къуръан. Цу чохь хаза хӀуманаш ма дуьйцу цу чохь. Пайхамар шен буьйсанца тахӀажжуд деш ма хилла Къуръан доьшуш. Делан дош. Ӏарбу мотт ахь кӀорга мел Ӏамо бе, хьуна цуьнан хазалла гуш а ма яц. Ахь цунна пайда ма ца оьцу. بلسان عربي مبين. Билгал болу Ӏарбу маттахь доссина ду ша. وكذلك أنزلناه حكما عربيا, иштта доссина Къуръан Ӏарбу маттахь. ТӀаккха и ца кхачаме дац царна, и Къуръан. Царна хаа ма хаьа, цунах тера дерг цаьрга хӀума ца аьлла делий. إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة منه. Оха тхайн лайна Мухьаммадна тӀедоссина долчунах шу шек делахь, цунах тера дерг цхьа аят дала де ша. 10 аят дала де аьлла ду кхечу меттехь. Дала ма ца делла цаьрга. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا, аша дала ца динехь, аша дала а дийр дац шуна боху. فاتقوا النار. ЖожагӀатех ларло тӀаккха. أعدت للكافرين, керстанашна кечйина йолу жоьжахати ю, цунах кхера тӀаккха. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله. Оха царна Ӏазап динехьара, من قبله, пайхамар ваийтале хьалха, Къуръан доссале, Къуръан хьалха царна оха Ӏазап динехьара, لقالوا, цара эр ма дара: ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا, я АллахӀ, ахь тхуна пайхамар хӀунда ца ваийтара ахь тхуна хӀара билгалдеш? ХӀара хир дуй, тхуна хаа ма ца хаьара, эхартехь ахь тхуна Ӏазап далле, хьо вуй хоуьйтуш, хьайн дин довзуьйтуш ахь тхуна пайхамар ваийтинехьара. فنتبع آياتك, хьан аяташна тӀаьхьа дезар ма дара тхо, хьан аяташ бохург дийр ма дара оха. من قبل أن نذل ونخزى, тхо хӀара сийсазло тхуна тӀе яле, тхо юьхьӀаьржа хӀиттале, эр дара цара. Делахь ша царна и бехказло ца йитина боху. Ша хьо ваийтина, хьуна Къуръан доссийна дӀакхачийна цаьрга боху. АллахӀа ша Ӏазап ца до боху цхьанна къамел. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Оха цхьанна Ӏазап деш дац, пайхамар ваийтича бен. Пайхамар ваийтиний? Ваийтина. Цундела хӀинца бехказло яц цхьанна. Пайхамар ваийтинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа мел долу къоман цхьа а бехказло яц. Хьакхаьчча дин. Вай бехказло ю бахарх, вай дин дӀа ца кхачийна болу, дӀога цхьа эрна арахь ийман диллина, дӀога цхьа хьалакхиъна болу цхьа пустынехь хуьлийла, цхьа Африкехь цхьа нах, цхьа хьуьнаш юкъахь дуьнен чу бевлла, шен хӀинца дин чу веанарг воцург, царна хир ю бехказло, кхин царна бехказло яц. Наха бусалба нахана юкъахь Ӏийначарний, бусалба дин уллехь шайна леллачарний цхьа а бехказло яц. Хьакхаьчча Къуръан. АллахӀа ша пайхамар ваийтича бен, цо билгалдича, цо дин дӀакхачийча бен, тӀаккха тӀе ца лаьтташ бен цхьана Ӏазап деш дац боху. Пайхамар ваийтина бехказло дӀаяьлла. «قل كل متربص», тӀаккха уьш юха а шайчунна тӀе ца бовлуш, уьш къийсалуш, уьш болу дела, иза аьлча, тӀелаца лууш бац уьш. Аят хӀунда ца деана, билгало хӀунда ца йина? Кхиболу пайхамарш хиллал цаьргахь дерг хьоьгахь цхьа а ма дац. Ду, Къуръан ду хьуна. ХӀан, кху чохь, цу чохь цара церан аятех лаьцна дерг дуьйцуш ду, ша дерг дуьйцуш ду, кхунах тера цхьа а аят шуьга далур дац, аша дала а ца дина. Аша хӀуъа аьлча, уьш тӀелаца лууш бац уьш. Нийсо езаш, цхьацца адам хьоьга къийсалучу хенахь препираться олу цунах. Цунна Ӏалашо яц нийсо тӀелаца, къийсавалар ду цуьнан. Цунна бо тӀаккха иштта волу стаг Ӏад вуьтуш ву. Нийсо езаш балахь, нийсо йовззал хӀума ахь цаьрга дукха дийцина. «قل كل متربص فتربصوا». Дика ду, тхо а хьоьжуш Ӏийр ду, шу а хьоьжуш Ӏийр ду. Вай нийсо мила ву? Ас боху бакъ хилла я бакъ ца хилла? Хьоьжуш Ӏийр ду вай. Ӏад битуш бан. «فستعلمون», шуна хуур ду хьуна, «من أصحاب الصراط السوي», нийса новкъа тӀехь верг мила ву хуур ду шуна, вай массарна, «ومن اهتدى». Нисвелларг мила хуур ду хьуна, мича нийсонан тӀехь мила хилла, мила нисвелла, мила нийса хилла, ша де билгалдер ду. Хьоьжуш Ӏе, боху. Цундела, оцу тӀехь тахана вай сурат чекхдела, сурат ТӀохӀа. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀна хастам бу-кх. Къуръанах хӀинца кхета йиш ю-кх вай. Вай хьайн ненан маттахь, кхунах вай, хӀара вайна юкъахь дийца йиш йолуш. Кхунах водал ца кхеттарг хатта вай йиш йолуш. Жимма кхетта Къуръанах вай, АллахӀ Ӏазза ва Жалла вай кхетина. Цхьа хала, цхьа заман чохь вай баккхийчу наха мел хала хилла, Ӏарбо мотт Ӏамбан мел хала хилла. Мел хала лелийна баккхийчу наха дуьйцуш, шаьш дин мел хала леладора дуьйцуш. Ӏилма Ӏамош болу нах, Ӏилма дин дийца мегаш дацара, дин бу Дела ву ала мегаш, ву ала мегаш дацара, цхьа хала хенаш яьккхина кху далахь а къайлахь Ӏамош. ДӀалачкъийна Ӏамош, элпаш Ӏамо гӀерташ, Къуръан деша Ӏамо гӀерташ, и деша Ӏама хала долчу заманаш яьккхина вай. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, Ӏарбо мотт Ӏамбан аьтту бу вай. Ӏарбо мотт жайнаш деша аьтту бу вай, деша даха аьтту бу вай. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ хастам беш хьал ду вай доккха. ХӀинца Ӏамийча цхьа стаг цӀа валлалц хьоьжуш Ӏа дезара цара. ХӀинца хьайн къомах болу нах, хьайн мотт буьйцуш волу стагах тешна дукха ма хуьлу хьан. Хьуна хаа ма ца хаьа, кхечу къомах берш, кхин болу нах хьуна муьлш бу ца хаьа. Хьо царна теша везий, теша ца везий ца хаьа. Цундела хӀокху пайхамар юкъе, пайхамар шен къоман юкъе вогӀучу ма хилла: «وإلى عاد أخاهم هودا». Ӏад къоман, церан ваша, царна юкъера ХӀуд вахийтира оха. «وإلى ثمود أخاهم صالحا». Самуд къоман, церан ваша Салихь. «وإلى مدين أخاهم شعيبا». Мадьянан, церан ваша ШуӀайб. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къоман къурайш юкъе. Цундела хьайн къомах болу нехера Къуръанах кхетам хьаэца йиш ю-кх, АллахӀна хастам бу-кх иза. Кхузахь Ӏаш лаьттачохь дуьнен тӀе адамиг дӀакхачадан йиш ю-кх. АллахӀна, алхьамдулиллахӀ, хастам бан беза вай массара а. Цхьа элп Ӏамийча, цхьа элп вай дешча. Цунах хьо кхаьчча иттиг дӀаяздо хьуна. Алиф, лам, мим аьлча, 30 дӀаяздо хьуна. Вай тахана цел дин сурат чекхдаьккхина вай. Цхьанна дешна а дешна вай, цунах кхета хьаьвсина вай. Хала АллахӀна хастам бан бе, АллахӀна хастам мел бо АллахӀ кхин ниӀматаш сов до. «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Аша шена шукар дахь, ша кхин даххани сов дохур ду шун ниӀматаш. «ولئن كفرتم», шукар ца дой аша, «إن عذابي لشديد», сан Ӏазап шога ду шуна. Тахана Ӏилмана сий дан деза вай, Ӏилмана хам бан беза вай. Хьал баккхийчу наха мел чӀогӀа сий дора, Къуръан охьа ца кхуьссура, лардора, юкъахь хуьлура. Ӏилма Ӏамо, элпаш Ӏамош болу нах, мел леррина, оккха лакха хьала а дуьллий, хуьлура и жуз, элпаш Ӏамош тетрадь далахь, жуз далахь, коча улле лекхахь латтадора. Лерам бора Ӏилманца, Ӏилма Ӏамийна болу нахаца а лерам хуьлура. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла цунна Ӏилмах хьуна беркат до. Ахь Ӏилманца лерам хьан ца хилча, Ӏилма Ӏамош болу нахаца ахь лерам ца хилча, хьуна АллахӀ беркат ца до цунах. Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфан кӀанта аьлла-кх, ша Ибн Ӏаббасаца цхьаьна, ша дӀа жимма кӀеда хиллехьара, жимма леламе хиллехьара ша, ма дукха Ӏилма эцна хир дара ша цунна цхьаьна. Цуьнгара аьлла, цунна цхьана хенахь хилла уьш. Уггар чӀогӀа Ӏилма Ӏамош волу стаг, Ӏелам стаг вуй, шайх Ӏабдулкарим Худайрис олу, Дала гӀийта, уггар чӀогӀа Ӏелам стаге Ӏилмах пайда ца оьцуш берш, цунна доьзаллий, цунна лулахой бу олу. ХӀунда уллехь долу атта хета нахана. Адамашна атта хета. Хьала Ӏилма Ӏамо мел гена оьхуш хилла. Бухарин къайшарахь Ӏилма Ӏамош лелла. Кхиболу Ӏелам нах буьйцучу хенахь, 20 шо кхаьчча араваьлла. 73 шо кхаьчча цӀа веана вара-кх цхьаъ. 40 шарахь Ӏилма Ӏамийна. Атта Ӏамийна дац наха Ӏилма. ДегӀах садоӀуш а волуш. العلم لا ينال براحة الأبدان, олу Ӏелам наха. Хьан дегӀаг деза а деш, хьан дегӀан са а доӀуьйтуш Ӏилма Ӏамош дан а дац. Ӏилма мел Ӏамош волу стага, цо Ӏилма кхаьччи, цхьа дакъа цунна кхаьччи, цо дуккха къахьегна хила деза, къахьегча бен догӀуш дац и. Цундела ша хала Ӏамийна хууш, цо лерам бо аса шен, аса Ӏилман лерам бо, цо Ӏелам нахана лерам бо. Иштта ца Ӏамийча, лерам ца хуьлу. Лекха волчу АллахӀа пайда долу Ӏилма а лойла вайна, хьанал рицкъ а лойла вайна, къобал хир йолу Ӏамал а лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. Хаттаршка жоьпаш лур ду вай. Чохь ма юха ю, я АллахӀ Дела. Хьалату, я ту бац, бац. Кхуза цхьаьна хеттар ду, маьча бац. Шу хеттарш дац, дац и? Хеттарш дац, дӀадоьлху вай. Так, хаттар долчу тера дац, дӀавоьду аша. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.